Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Baru allemaal aan die wist bij Ude. True media. De tapastrati en efficiënt Ude. Dan saptaki PCB. Dat PCC dat en dan is saptaki we tak idee nanga de sudati pastrati. De mataki astrati universiteit. Dat we tak nanga wan balada. Dat na Menem. Fego mi balada. Ay, rustig balada. Alas aan shooten? Ja man, rustig jongen. Oké, u bereiti taki jo baka okasi. Ija true media okasi fukan takanga yo. Dan unego lasting. Ku stella eerste vraag naar jou. Volgens mij kan voorstellen je ook toe. Nang ateki sadeng yang ateki kiswet anyo fasi fa voor kiesing ohori in Suriname. Ik kan voorstellen nanga dati. Ja, zeker mijn brada. Maar vijf en atori. Mi vene erbo. Dus de man pot de wesrefi. Maar gimi abon. Wiswa de mandrengo abon gimi. Omdat wiswa idrengo toch. Bijna wie katak nasrefi. En zo abon moro gimi filpi. Mi voorzitter abon jono. Wan media. A clari in beje. Ja mami barada, moro moya no kande. Dus met de ma zit desa van de ma wani. Dus de meijer tak amoy, maar dat toch weer meestal in het begin a voorzitter fibe a probleem nangen. Begin. Maar nou is taki a puring en voor is biljart kompota foto en lepo verstaan ou de nou kandidaat in a foto. Dus maar die abob probleem no de. Nee, zeker niet. Oké. Nooit op de probleem dat hij. Oké. Nou, klaar hoe de ja verkiezen zij komen. Oké, mooi. Ja man, mooi Tori. klaar hoe de no. Ja, is vast aan nego, maar ready. Ja. In 2015. 25. 2025 ja. Ja. Man, hoe de ready no na de we wakti fadoro. Mi voorzitter taki, a de ready, wist na Tamara de man zitten, hoe de ready. En hoe sap tak abop altijd tranga toch. Wist wat de mij tak voor abop, maar altijd we kon tranga. Ja man. En hoe de zeker tak aforkiezen zij komt. We komen ook tranga baka. We kunnen naar regeren baka. We soort mans doen we gewoon zo'n baka. Dat na mi taki. Oké, maar hoe volgt taki de man pot een drempel voor die politieke partijen voor kan doen mee naar verkiezingen zij komt. Want die de man van Ouyere, de man chari a bedrag sa impoti voor kan doen mee naar verkiezingen kon naar 1 miljoen. 5 en asan dat. Wel, sinds mij eigenlijk no besa asan dat asrana hebben. Mi no besa asan dat nasrana. Dus asan nou money make business story. De man die zei doen no janga kondre. Isabi toch, TB going verkiezing. Je no be pay no money. Na zolang abi partij schrijven en ik go in asan. Maar no. Afas van mijn systeem no ja. If je nou money daarbij na een partij no man go in politiek sani. En zo no one niet ook brada nasrana we tonen na een democratie kondre ja. Allemaal mag dus sawani, allemaal mag uiting en sanja sawani na kondre ja. Maar sa neko zo nou zo doen. Want hij vindt nou 1 miljoen. Dan ga je go in verkiezing. En no kan toch mi brada. Dus no als het ware even lukken dat de moro bigi partij ABOP, VAP, NDP, BEP, NPS, PL, dat de partij dat nog mag gaan verkiezen. Want de petite partij, je hebt ook een money gaan verkiezen. Met de liefde de jongeren op tussen nog eens de man met money. Als er nou democratie komt, de brada. De man oorlog, met de man moet naar storen. Met de jongeren draaien, of vrouw kan draaien kondre toe. Zij de niet. Hoe kan proberen al eens aan een vrouw toe toch? En de nomo tak na de sem majam kostom baka. Kwa no luku ja VAP abop de na makti PL. Do po de manono suma o poti. A de sem mai kombaka. A de sem mai kombaka da so takwe de na ponu ko e grupo. Ja man. Dus inesia sa leki na wa tapu de ma wa tap de nyum partij sa eko insei. Dat heb sa ja. Na dat heb sa. Want dat een jong partij zei ko de mai kontra lek ni oboy ke de mandati. Dat me vind tak jong, je tap de man out op. Maar dat no mag. A kondre vrij zodanig dat allemaal mag doen sawani.
Maar als je doet zo, dat je druk aan trauma toch, je druk de trauma toch. De man om koina voor kiezen, dus naar je wamo of niet. Want allemaal als je goes doen dat Pina money, we gaan jou Pina volgen. Want saweshi, dat je kiest taki, de kapitalisten, like de man zei, doen aan drugs. Ja. Ze hebben big money. Ja. Dat de man ook naar de partij, dat hij tak arkino met sponsorie, maar ze taki tekom. Ja toch, na dat heeft ze no. En na dat op ze. Want de partij na ba money foto. Ja. Dat zei ik op ze. En elk zei taki toch. De drugs man. Dat de man dat ons sponsor de partij. Dat zou takwe doen. Dat man dat kost om baka. Dat money vast staat no na money dat de man gebruikt no. En dat we de go na kino. O mesari restaurant no be de sofosiere. Maar mensen tak de heeft de akondrego achteruit. En alla de man do kosto ja baka. Na sem sa nego doro. Ja man. De kira volk toch mi barada volk en de. Olu kontra fasi. A president ja lu come weta ma poti. Ama Euroko. Ik had hem tak via pe Euroko. De man Euroko toch. Abop dat no passief waka. Abop dat agelek abop no de na regering. Abop na no money. No op de ministerie de man money voor Euroko. Dus bijna in de jaren abop adina de man de na regering. Maar de man Euroko. Hoe zei de on dat money ne go na save de man. Alasan na via pe. Maar ik denk also 2025, ik denk also augustus door. En Euroko toch mi barada. President Jan ook opzet stranang. Amandis kof Pina volk. Na volk kota maere, maar lukus aan volk kefiri. En ook kan toch barada. Bek de man lukus aan vast voor de mouse in koer. Poitori wami bo actie no actie mung ete fugomita voor kiezen. Dan me actie taki faisa shuti wasi no gomit want we taki a regering begin doen toesan die we passer meki asfalteer. De mij go trouwe doti, volgens mij na front no, misschien de man go trouwe anti-tapassi. Nanga vijf chasani. Asanego, de sam dat na politiek. Omdat voor je zegt no dat de mij bericht dat ook is afvallen. Maar volk uit op no ba. De sam dat de man bem 2 jaar ba. No actimu sayo do. Next no man do ja volk morotop. Nu komen ontbera volk nyang. Dave Pina no mo, Dave de volk Pina. Onte de man die zo zit sani moro in actimu. Ibe zo 3 jaar da pek ba next no bedo. In actimu ja sayo mando. Ika trove do ti one in de passi. Ika asfaltero me passi. Mami sap taki de man dis no kof se ta kondre. De man dis kof Pina volk. Anego actimu de man dis no man do next. Na so man de mai kora volk. Je troe doti ki pasif sa. Na doti des maunyang. Na doti des maunyang. E mek de man libis mayong. Ina actimu dis de man no man do next moro. De man ding destroy santina volk ai. An Euroko. En no me vontare keren stombaka. Da sa utakuedo. Ala man di konesa kai su ko furu la harik moto. No fa santo ki da pe wisti da de ala sa for kisen. Asa takatranga. Ala intorse tikba. Maar dat vaak aan haar poten vallen, look dat in de satra. Is dat wel mensen van manja van satra? Dat soort president, die is ook president dat. Met de magisma aan breken jongen. Maar we zien, van je takatori, we zien dat in de laatste tijd na constant a president is vrij. Ja. Ik ga kondre, ik ga na Sandy Tradin, na Puerto Rico no. Dan nou agwe baka nou uyere takita konda agwe an Asie 5 en asan dat yo. Asan dat ja president ja Afrikaan der president. Amandis net aan pres bauta besto fouta no be freiso. Isabo me man besto. No ama no be freiso. Amandis na herde a mai frei. Herde a mai frei. Next amane du ja volk so fonita kamona mananga ramdin. En mine vrede taki. No president ina kondre ja. Eva a president is vrij om zich voor. En dat zei ik eens na state viering. A state viering na de potuang. Heb je me barada ne go na kondre jong. Dus bepaalde listen met taki toch in de media toch met ate burudu.
Não president nos doen dat het ook vira zo doen. Luku Venetian best doen, hoe we waar aanpassen. Maar dit jaar nog aanpassen, moro, dit is not de we dede. Echt we dede. Amandis no kof zeta kondre, amandis kof voor niet te kondre. Amandis ne luku buitenstaander. Amandis ne luku volk. Amai liba volk me ka volk dede. Nadat de president die ze doet. Santoki ne je hebt de manga nexi na kondre jong. Nexi ne fura ja kondre, maar je tak alles aan stabiliseer jij na kondre. Sorry voor dat pembo contact je want de mata koers stabiel. Alat koers stabiel, dat vaak in de winkri. Vaak in de winkri. Je kirunu toch president in Europa. Mino sa se de voor vroeg verkiezen nobody. Voor bij puri. Lek voor bij poorbosje. Voor bij puri olanga want in voor niks uit. He de jonge ram die ne vrije. He de you know flikkende president. In een matawan presi. Na you tori setiere. Ileng na torva kondre je seti. Is a moment blunder president. Look up poti volk. Luku mungo dape de manas kutu wagi dape, wamboroko wagi dape. Hede de roof des ma marwina. Pebe go zanga des maitaka albina ye go dape moro. Iman go in a ghetto. Skoro ma opo. For kise kon da wan luku no, pebe go me concentre me in a ghetto. Da den blaka boyo sorry. Ja man. Oké, dan straks weer door het einde. Dat wordt ook over de voorzitter van u volgt in een interview bij een dame, een journalist, bestel een voorzitter van een vraag. En op een gegeven moment Lukutaki, een voorzitter van raak geïrriteerd en dan een bokka vrouw. Vijf in dat hoor dat. Wel, ik takator Disi. Luku is een voorzitter van mij. Amana ma mentaliteit is ook ba. Amana chatlon. Amana chatlon ama abi. En als je stelt ama tumsi vraag, pe ama stak amana ma atu ama bari. Amai Vertel, omdat ama schrijven stellen van kondre. Ja, ja. If je look at system van voorzitter me, Ja. dan is taki ama die say Yepi sma. Ja. Dus bepaalde zijn jogo takanga man, in stap zijn jogo takanga man. En de vraag sa a journalist stellen man. Amai des de poweri. Solution mama kwale tak van mij tak zo jong. Mana do stress van kondre want amai te bebe. Ieden le kwam voorzitter dat panos ataka kondre drama. Ieden takanos ataka volle ke Pina. Daarom ik lang aan doen je apoti volle. Folku nama oso alade. Folku nama kabinet alade. Sama je pa volle. Mama wano man. A start moet luku. Fa VP dape. VP Yepi furu. Nanga bufura ma Yepi, mas mano sam no sabi. De do lekte no se burudu, kwande mai sitaka mai do furu. En amane weker, so leisi me de nama oso, tamarego dama tak no, tilemine takanga no asmayo, ane roko. Maar later baka de istaka mai sakaka gronda mai tak no man, meno kamek mi follow go so yo. Da we swap chuampchisa negwadesma anu. If the trust ma be de so, no president asrana ya ne do desandati. No FP no do notice rana. Desa sama di sedu. De mai venta ka maestro na ngamon. Na mamuni ama magdu sawani. Isa bo me yepa yepa poti follow. E mek de maliba maere. Ama khadrak ala masatak na swamade. Wisa matrope aswamade kaba. Gado mek alas manange praxer alas ma abe igi denki. Lek fama dape no mantak sama itaka no bung. Mino matak sama itak dape no bung. Amang me big up amang. Meka journalist dat wayo. Ama Yepi sma. Met als journalist dat wij, dat we gewoon de laatste vraag. Eigenlijk een pitja vraag dat ik ba, maar toch mijn actie dat ik als laatst. Faisi abop gomita voor kiezen want de taxonet ik ba. No na re do there. Mina haten nira abopper. Mino bori barada haten nira. Tembe sataki be ko na mo full abop. Kwa mi abala sanda pe mi wagi dape. Dambo weer ala de sandat met me machita kamani sta abop. I go boom. Ane go boom. Mi parte mi de lusen. Isabi. Me liba libina abop. Mi voorzitter en awi so negatief sande mai taki. Mi lobama. En be amoni. Leksa mi voorzitter edu. Dat zo mi bo libitu.
Ama maklibe libi, abope kontranga ya sei konape. 2025, abope kontranga dat mika tegen. Ook aan naartoe borsu ya. Want we kontranga. Dus was mak moto abop srevi to kun edede. Why go 20 ke kom. Van mi voor te da pa manet twijfel. Na wakti wak dat day fa day doro me kuso des mana uno. Daarom ik met de muskondre barada, de foto barada, me kube Taiwan ko fupawang. Dan ben sta ko bomoro tranga. Me ku bondru me ka ine dau mindri. Luko ik van my karo so de man beb. Wat voorbeeld. Take ete walesi. Ah? Take ete walesi. Sabi to. Herhaling gideng. Ja. De blaka barada af me. Den juka barada af me de maros. Ube ma Taiwan ko fupawang. Ube bondru kawang. Eenheid wat eenheid. Verstaan? Blakken maar eenheid. Met allemaal bekawang, dat we moro tranga, we veel moro happy. Lek van mij tak zo tak me ko bondru kawang. Amana eenheid ama wani. Amane kar amane yagi. Wis na Japanees, wis na Hindustani. Koi na parte allemaal de welcome. Me ko Taiwan ko fu blaka, we Pina de we Pina bata. Me ko Taiwan ko fu me ko konawa. Me ko aba eenheid. Maar isa sa me luko sranang. Maar eenheid ne daw mindri to. Altijd is dat gewoon plekage daw mindri. Disi taxo, dat is taxo. Maar me gide ma power. Me gide ma power. Me ku Taiwan ko fukawang. Wana te go na ok da pena la pe bosles. Ma u blaka e fu Taiwan ko fukawang da me staka sanogo. Dat me bo antaka ngawno. Ja, wala se sanif taki? Well, alasa san samaf taki. Os revesi va kondre draija. Na tayo taibere. Desmananga 3, 4, 5, 15. Mista katranga juma. De maneng ropa desma. Uno lip desma wang. If you make one ching. Wiswal lang at siya sa kalisi. Go bayang pakiboto. Igo porama. Alibi ko tranga. Lukulek familiare. Mika naktab mi borso. Verstaan, men met moeite aan de dof me. De wansa bigik ba, mine wer mi ede so voor moro. Maar is dem chimchiwang, sada bakami, alamala me sukof power. Mi anu no langa so many fameta gamina abi. Ma pio sa me abi minyang, da me paratanga den. Verstaan, uno laso, uno laso. Wan betre sera na ukomano no. Ano no wa betre da tokom. Quando uno incontrare che resto te dena pe herstel baka fu ala sanko bubaka au te quanteja ma uno laswo te ka big up mi barada ala de ma mita pastrati FCB yo da bride strat baka woyo ala de ma final bina broko fondo nikeri wakaninga me jo power Menem takangau yo te ko big up yes Grand tangi. yes Dat ben de Menem. Ja, Charen Torikong, Kring en duidelijk. Tewantralis baka, social lobby. Atro media, swai swai.